Российскай Федерация физическэй культура үтүөлээх үлэһитэ, Россия уопсай үөрэхтээһинигэр бочуоттаах үлэһитэ, Российскай Федерация физическэй культура уонна спорка туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ Альберт Иванович Трофимов Дьокуускайга бастакы нүөмэрдээх педучилищены, Хабаровскайдааҕы физкультура институтун бүтэртээбитэ, Сунтаарга физкультура учууталынан, Дьокуускайдааҕы бастакы нүөмэрдээх педучилищеҕа тренер-преподавателинэн үлэлээбитэ, билигин төрдүс нүөмэрдээх оҕо спорт оскуолатыгар 23 сылын дириэктэрдиир. Альберт Трофимов спордунан дьарыктаныытын Сунтаар орто оскуолатыгар саҕалаабыта уонна Саха иһин күүстээх хайыһардьытын быһыытынан биллэр буола үүннэ хайынна, өрөспүүбүлүкэ уон төгүллээх чөмпүйүөнэ, Дальний Восток призерэ, Урал Кубогар уонна Сибииргэ уон бастыҥ хайыһардьыттарга киирэн Россия финалыгар кыттыбыта. Хайыһары спорт ыарахан көрүҥүнэн ааҕар, хайыһарга үгүс көлөһүнүн тохпут буолан хайдах дьарыктаныахха сөбүгэр, эрчиллии ньымаларыгар, методикатыгар сүбэтэ-амата элбэх. Альберт Трофимов дириэктэрдээх төрдүс нүөмэрдээх оҕо спорт оскуолата 1999 сыллаахха аһыллан, 800 оҕо хайыһар, чэпчэки атлетика, оҕунан ытыы, мини-футбол, булдьанан ытыы, тхэквондо, дуобат отделениеларыгар сылдьан, сарсыарда аҕыс чаастан киэһэ сэттэ чааска диэри уопуттаах тренердэргэ дьарыктаналлар. Дальнай Востокка, Россияҕа, Европаҕа, аан дойдуга тиийэ ситиһиилэрдээхтэр. Оҕо эт-хаан өттүнэн дьарыгыран бэйэтин хайыннарыахтаах. Ону билиҥҥи кэмҥэ буллаҕына бу информационнай технология, гаджеттар, бу компьютернай система киирэн элбэх оҕо олох этэргэ дылы онно олорон хамсаммат буолан хаалла. Ону мин баҕа санаам образование өттүнэн уонна спорт өттүнэн күүскэ өттүрү үлэлиэххэ наада. Мин манна эрчиллиилэргэ сылдьабын, бэйэм да хороҕор заменалыыбын. Ону бу оҕолорго разминкаҕа, например, ходьба на носках, ходьба на пятках, ходьба на четвереньках диэн гусиным шагом диэн вообще атаабаттар оҕолор. Олох колобок курдук төкүнүйэ дьылар. Гусиным шагом икки хардыы оҥоромор охтон алаллар. Ото оннук булуохтаах булаат. Именно бу орто астаахта холбуйа сылдьаммын, например, ону көрөбүн. Ну, например, эти гимнастика основа, тоҕо диэтэххинэ гибкость, лабильность, например, быстрота, ловкость иин барыта эти гимнастика киирэр. Онно чаастаах, 36 чаастаах. Например, онно пробел мин санаабар вообще ыппаттар да хайдахтар. Легкая атлетика эмиэ аҕайаттан сүүрдээри гыннахына икки кругунан биһи кыра мини стадионнаах манна. Икки кругунан эстээн алаллар оҕолор. Вообще, лата физкультураҕа, например, оҕолору үчүгэйдик бу чаастарынан, арыттарын бу разделларынан ыыппаттар былаане. Ону мин санаабар бу управление образования, министерство образования, министерство спорта туспа инспектирование диэн көрүллүөхтээх срез диэн улаата контрол. Альберт Трофимов билигин республика судьуйаларын коллегиятын бэрэссэдээтэлэ, Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларыгар, Манчаары оонньууларыгар сүрүн судьуйаларынан үлэлээбитэ, норуоттар рекордаларынааҕы Азия оҕолорун спортивнай оонньууларыгар сүрүн судьуйа солбуйааччытынан үлэлээбитэ, бүтүн Россиятааҕы сүүрүү уонна хаамыы күннэригэр сүрүн судьуйалара. Бэйэтин таҥ хаастаах спорт ветераннарын кытта күрэхтэһэр, үлэ үөһүгэр сылдьар.